Þeir finnur að það fram í undanúrslum á Laugardalsvelli, þetta verður ekki bara orkuleikur? Það verður, jú, það verður erfiður leikur, eins og flest allir leikir fram á Laugardalsvelli. Og kannski blikum ekki gengið vel á Laugardalsvelli, hvernig útskýrur það? Það svolítið kannski erfitt að útskýra það, ef ég gæti útskýrt það, það var ekkert að laga það. En þetta einhver rígur hann á milli og kannski samkvæmt öllu ætti þetta enda jafntöflega ekki, framleikið. En... Þið mættu þeim inn í úrslitum 2009 og það var sætur sigur síðan munið að það eftir í það? Já, sjálfsögur sýttur hann í og ekki bara hafa þannig að það gefa okkur smá fórskot. En hvað svona, þetta tveimur leikjum frá því að vinna titilann, það ætti að kveikja þess í mönnum? Já, ég ætla rétt að vona það, það gefur mönnum svona smá blóð og tennundar að sjá fyrir andan á þessu. En víst, það náttúrulega eitt leikur bara, eins og þessi klísa segir, skilur maður að taka eitt leik inn og við förum alltaf bara í þennan leik til að vinna. Ekki spurning.